Бүгүн Орто Халыматааҕы быыһыыр көрдүүр этэрээт байыастара вертолеттан быанан түһүүгэ үөрэх аастылар. Сиһилии кэлэр сюжетка. Байыастар 10-30 метр үрдүктэн быанан түһэргэ бу иккис үөрэхтэрэ. Ол курдук быыһыыр көрдүүр этэрээт личнэй састааба эт-хаан өй-санаа да өттүнэн куруук бэлэмнээх буоларга араас үөрэхтэри ыытар. Воздушнай суднотынан вертолеттан быанан түстүбүт. Оттон бу быанан түһээн биһиэхэ сүрүн үлэбит буолар. Ону биһиги хайаан да хатыахтаахпыт, билиэхтээхпит. Бүгүн үөрэхпит үчүгэй астылы былыр нэми үспүппүт икки сырыыбытын түһэбит бэйэбит наһаа довольнайбыт Атаннаттан барыта үчүгэй. Сааскы халаан уутун туоратыыга бу күннэргэ Орто Халымаҕа үлэлиир оперативнай бөлөх састаабыгар Дьокуускайдааҕы быыһыыр-көрдүүр этэрээт байыастара эмиэ бааллар. Онуоха киин сир быыһааччылара таарыйа Орто Халыма байыастарыгар үлэ үөрүйэҕиттэн опыт атастастылар. Үчүгэйдик үлэлииллэр эбит. Анаамыста эрчиллибиппит түһэргэ хайыга. Только дөхпүт диэми хайдах тахсалга түһэргэ быаннан диэн. Үчүгэйдик ааста диэххэ Тэрилбитин спусковой тохтубутун барытын уларсан онон хайаатылар үлэлээтилэр диэн. Биһиги кэлбиппит алтыс күммүт оперативный группаны кытта. Ата үчүгэйдик ааста дии туохпут мууспут. Билигин аасын чэскэйдыыбыт буолуо. Бу курдук байыастар ыытыллыбыт үөрэҕи туйгуннук аастылар, итиэннэ ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түбэлтэтигэр үрдүк бэлэмнээхтэрин өссө төгүл көрдөрдүлэр. Александра Хабытчарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.